So yn enw yw Mark Rhys, a dwi'n athro ymarfer yma, a dwi yma heddi i gyflwyno wobrwyon i'r myfyrwyr. Beth yw bod ni'n cydnabod myfyrwyr, aelodau staff sydd yn hybu'r iaith Gymraeg a diwylliant Cymraeg trwy gwaith creadigol. Felly mae yna gwahanol categoriaethau yn cydnabod pobl fel artistiaid sydd yn gwneud hyn yn eu gwaith nhw, ond hefyd sydd yn siarad defnyddio'r Gymraeg bob dydd. A dim ond yr ail flwyddyn mae hwn wedi bodoli, felly mae'n bwysig bod pethau yna yn tyfu ac yn datblygu efo pobl moyn cymryd rhan a wrth gwrs symud y iaith ymlaen a defnyddio diwylliant Gymraeg yn gwaith nhw, ond cyflwyno mewn ffurf cyfoes a newydd. So, enw fi yw Caitlin Littlejohns a fi'n gweithio fel artist preswyl y gyfrwng y Gymraeg yn y Prifysgol. So, mae hwnna'n golygu bod fi a rhywun sy'n gweithio dy fi Thomas, mae'r ddwy o'n i'n edrych ar ôl y myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, yn gweithio gyda nhw trafod eu waith nhw, a hefyd mae dyn ni studio sy'n ni'n gallu gweithio mewn fel artistiaid ein hunan fyd. So, wir yn joio fe ar hyn o bryd. So, heddi mae dyn ni'r Goborio mewn mlaen, ond yn ogystal â ni, mae fi a Thomas wedi ceiriadu ar ddangosfa o'r pobl sy'n gwneud patrwm arwyneb. Maen nhw ail arddangosio diwedd ar ddangosfod wedi bod mlaen yn Sain Fagan. A mae fe jyst yn hyfryd, mae'r proses o ceiriadu wedi bod yn rili diddorol, a mae'r stafell Alex yn y reading room yn rili lle hyfryd i arddangos y waith a dangos off beth maen nhw wedi creu yn barod. Fi yw Gwenllian Beinon a rwy'n cydlynydd y Gymraeg yn y Brifysgol, yn Coleg Celf Abertawe ac yn darlithio hefyd, so fi'n uwch darlithydd a cydlynu'r Gymraeg fan hyn yn Coleg Celf Abertawe. Y reswm o'n i'n meddwl bod e'n bwysig yw un mae'n marco dydd Gwyldewi, a mae dydd Gwyldewi yn bwysig iawn yn yng Nghymru. Mae'n rhywbeth i ni'n neud yn ysgolion a wedyn ni'n kind of yngofio amdano fe. A wedyn benderfynon ni wedyn ni bod ni'n mynd i gael darlith flynyddol, ond bod y darlith yn gelfyddydol yn hytrach na bod rwy'n yn aros hwnna yn darlithio. So yn areithi den, bod y darlith yn mynd i fod yn rhywbeth falle gweledol neu oedd yn ffito mewn i meysydd ni.